Khorang The Voice tini naidi. Doctor Dibakar Saha atomsa Sarikul Islam no totra sebwi butharmani koktwma. Lamsogo Khorang The Voice hayungo. Tabok khe Tripura o bo crime thriller rok nukjakha. Meghalaya o Indore ni Raja Raghuvanshi bai Sonam Raghuvanshi ni patimung ni yakulo. Patimung hamjaklaimano twiwi eba triangle love amotwi hwnwi bo koktwma. Smart City ni electric department o job eba sebok khai tongmani mung Sarikul Islam, umor 24, butharjakmani horni 9:30 hayo 8 June salo hwnwi sakha SP Doctor Kiran Kumar. Butharnairokni mung wngkha Doctor Dibakar Saha, umor 28, Joydeep Das, umor 20, Nabanita Das, 25 umor, Animesh Yadav, 21 umor. Teibo sakha Nabanita Das ni nok Chandrapuro hwnwi bo. Dibakar Saha Sarikul Islam no phoning ni bisingtwi ringhorkha Joydeep Das ni South Indranagar ni nogo, nini bagwi kaisa gift tongo, phaidi hwnwi. Thangwi nugwi kha Nabanita Das tei Animesh Yadav bo haino tongo. Dibakar Saha Sarikul Islam no totra sebwi butharkha hwnwi sakha. Dibakar Saha wngkha Nabanita Das ni cousin brother eba bukhurani bwsa. Nabanita Das Sarikul Islam bai no hamjaklai tongmani koktwma. Tei kwcharo Sarikul Islam Nabanita Das bai kisa kok banglaimani bisingtwi Dibakar Saha bai bo bo kwrwnglai hamjaklaimani kokrok sai tongmani amotwi rok hwnwi bo bini social media platform rogo bo manmani koktwma. Nabanita Das bai Dibakar Saha ni kwrwnglaimani kokrokno. Tei Dibakar Saha Nabanita Das bai borok kwrwngni kwcharni Sarikul Islam no nornani wansuk kha. Sarikul Islam no butharmani yakulo horni bisingo Musomi mungwi khoroksani nogo huiwi tonikha hwnwi bo sakha. 9 June salni phung jorao Dipok Saha 52 umor, Debika Saha 42 umor. Borok wngkha Doctor Dibakar Sahani buma bai bupha. Borok agulio phaiwi eco gari malkhung tubuwi Sarikul Islamni mangkwthwino kaisa trolley o dawi tlangwi thangmani koktwma Gondasora o. Tei Gondasora o Doctor Dibakar Sahani buma buphani phalnogo ice cream tonmani deep fridge bisingo no Sarikul Islamni mangkwthwi tonmani koktwma. Paithago butharnairok soijona eba khorokdok romjakha NCC thanani police bai. Khwnai naidi SP Doctor Kiran Kumar ni khugo. एक आदमी है, शरीफुल इस्लाम, 24 इयर्स, ये स्मार्ट सिटी में इलेक्ट्रिशियन का काम करता है। तो ये एक्चुअली इसको, एक आदमी है डॉक्टर दिवाकर साहा, 28 इयर्स, ये बांग्लादेश से एमबीबीएस किया है। इसने फ़ोन करके बुलाया है, कुछ गिफ्ट देना है, इधर आ जाओ बोल के। सो इसने जब गया तो इन्होंने बुलाया था साउथ इंदिरा नगर में कबरकला के पास जयदीप दास के घर में। तो उसका एज है 20 ईयर। उसके घर में बुला के तो उसको गिफ्ट देना है ऐसा बुला के बुलाया। तो जब ये गया तो ऑलरेडी उधर और दो लोग थे, उनका नाम है अनिमेश यादव, 21 इयर्स, और जयदीप तो पहले से था, और नवनीता दास, ये 25 इयर्स। तो ये चार लोग उधर मौजूद थे। तो उसके बाद इन चार लोगों ने प्लान करके दिवाकर साहा ने जो शरीफुल इस्लाम है उसको गला दबा के मर्डर किया है। तो इसका मेन रीज़न है कि एक लड़की थी, उसका अफेयर पहले, जो लव अफेयर था शरीफुल इस्लाम के साथ चल रहा था। उसके बाद उन दोनों का कुछ झगड़ा हुआ था। दिवाकर साहा जो है डॉक्टर, वो लड़की का कजिन ब्रदर है। तो उसको भी वो लड़की से प्यार हो गया था और उन दोनों का भी बहुत सारा मोबाइल में love messages exchange है। तो एक सॉर्ट ऑफ ये लव ट्रायंगल हुआ था दिवाकर साहा और लड़की और शरीफुल इस्लाम के बीच में। तो दिवाकर साहा को ये पहले से प्लान किया कि ये शरीफुल इस्लाम को एलिमिनेट करना पड़ेगा ये लड़की का प्यार जीतना के लिए। तो उसने पहले से 2 दिन पहले ही एक ट्रॉली बैग लेके आया था। तो मर्डर करने के बाद इसको ट्रॉली बैग में लगा के रात को उधर ही एक और घर में शिफ्ट किया है बॉडी को। एक मौसमी है, उसके घर में शिफ्ट किया था। उसके बाद सुबह जो दिवाकर का पिता है दीपक साहा, 52 इयर्स, और उसका मदर देविका साहा, ये लोग गंडाचरा में रहते हैं। तो उधर से एक इको गाड़ी लेके ये लोग आके 9 तारीख को अराउंड सुबह 9 बजे ये ट्रॉली बैग को लेके फिर गंडाचरा लेके गए हैं। उनका उधर एक दुकान है, दुकान के अंदर जो फ्रीजर रहता है, आइसक्रीम का फ्रीजर, उसके अंदर बॉडी को छुपाया था। तो अभी रात को हम लोगों ने सभी को अरेस्ट कर लिया है। उसके बाद कन्फेशन अब सब लेके अभी हम लोगों ने बॉडी को रिकवर किया। इससे कितना लोग का अरेस्ट हुआ? टोटल सिक्स लोग अरेस्टेड है। इसमें एक डॉक्टर दिवाकर साहा, 28 इयर्स, जयदीप दास, 20 इयर्स, Nabanita Das, 25 years, Animesh Yadav, 21 years, Deepak Shah, 52 years, and Devika Shah, 48 years. दोस्त है? नहीं, ये दिवाकर शाह जो है, इसका कजिन है, जो लड़की का कजिन ब्रदर है। कहाँ रहते हैं? तो दिवाकर शाह मेनली गंडाचरा में रहता है, लेकिन इधर अभी बनकुमारी में भाड़े पे रहता है। और जो लड़की है, वो चंद्रपुर का रहने वाली है। और जो मर्डर हुआ, वो इंदिरा नगर, साउथ इंदिरा नगर, कबर कला में हुआ है। और जो इनका पेरेंट्स जो बॉडी शिफ्ट किया, वो गंडाचरा में रहता है। On which date the murder took place? Murder took place on the 8th only. 8th around रात को 9 या 10 बजे ऐसा मर्डर हुआ है। रात भर उन लोगों ने बॉडी एक और जगह पे शिफ्ट करके सुबह बॉडी को शिफ्ट किया है गंडाचरा। সামনে দেখাও ভাই, সামনে। Tabuk jora tei aswkno khorang The Voice.